Ơ kon pơlei păng đe bôl, pơm kiơ̆ 'măng krah wơ̆n pơm tơplih đon tơchĕng tơdrong pơm jang lơ bơngai kon kông wă 'net 'net atŏk lĕch klaih dơnuh ak kơjăp păng chỉ thị số 18 năr 23 khei 5 sơnăm 2022 đơ̆ng Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai gah tŏk pơgơ̆r cấp ủy rêm cấp đơ̆ng 'măng krah wơ̆n pơm tơplih đon tơchĕng tơdrong pơm jang lăm bơngai kon kông wă 'net 'net atŏk lĕch klaih dơnuh ak kơjăp. Đơ̆ng sơnăm 2018 truh tơ hrei âu, khul măi oh kơjong char Gia Lai hlôi tơlĕch lơ tơdrong jang hơlen lăm 'măng krah wơ̆n jing tơdrong tơrô̆ ŭnh hnam hội viên bơngai kon kông tơplih đon tơchĕng pơm kiơ̆ 'măng kơdĕng jên pơwih wăn lăm ŭnh hnam atŏk lĕch klaih dơnuh sơđơ̆ng. Yua thoi ei rim sơnăm rim cấp khul hlôi tơgŭm lơ hrĕng hội viên lĕch klaih dơnuh tơgŏp wei wer păng atŏk văn hóa 'lơ̆ng liĕm lăm bơngai kon kông. Wă hơdai cấp ủy chính quyền tơring 'net 'net pơm tơplih đon tơchĕng pơm jang đơ̆ng kon pơlei adrung kon kông pơma jơnơ̆m păng hội viên măi oh kơjong pơma kơdrô̆. Lăm pơyan tơrŏng, rim cấp khul măi oh lăm char Gia Lai hlôi akŏm pơm kiơ̆ 'măng pơthi, 'măng tơrô̆ thoi lĕ, pơjing bơngai kơjong Gia Lai lăm 'măng jăl 'nao, yak hơlâu lăm atŏk băt hlôh, tơplih 'nao lăm pơm jang, atŏk pơm jang yua kon pơlei pơjing ŭnh hnam đăm ưh pĕng rơgoh, tơgŏm atŏk kơjă ŭnh hnam Việt Nam. Hơdai 'noh akŏm pơm kiơ̆ tơdrong jang 978, gah tơrô̆ bơtho tơ'bôh wang tơgŭm măi oh hơdai lăng yaih minh sô̆ tơdrong đei 'bơm drô măi oh 'măng jăl 2017-2027. Tơdrong jang hngam, gah pơm kiơ̆ atŏ drŏ nglo drŏ kăn, păng lăng yaih rim tơdrong gĭt kăl ăn kơ măi oh păng hơiŏh, 'măng jăl 2021-2030. Mă găl loi kiơ̆ tơdrong 'măn kơdĕng năr âu răng hơdah anô̆ ning nai. Đơ̆ng pơm kiơ̆ 'măng tơrô̆ ŭnh hnam hội viên kon kông tơplih đon tơchĕng, pơm kiơ̆ 'măn kơdĕng lăm pơwih pơwăn chŭt tŭk dơnuh sơđơ̆ng. Đơ̆ng rim tơdrong pơm jang wang tơgŭm rim khul păng adrin đơ̆ng rim măi oh, hlôi đei 2139 hội viên kon kông tơplih đon tơchĕng tơdrong pơm jang 'măn kơdĕng lăm pơwih pơwăn chŭt tŭk dơnuh sơđơ̆ng. Hơdai 'noh rim cấp khul oei tơrô̆ tơgŭm 5427 ŭnh hnam măi oh dơnuh, lăm noh đei 3262 ŭnh hnam dơnuh jê̆ dơnuh chŭt tŭk dơnuh kiơ̆ lơ tơdrong, tơgŏp tơjur kơsô̆ ŭnh hnam dơnuh jê̆ dơnuh lăm char kiơ̆ rim sơnăm. Kơdrô̆ lăm sơnăm 2022, rim cấp khul hlôi tơgŭm 1479 ŭnh hnam hội viên kon kông hlôi tơplih đon tơchĕng 'măn kơdĕng lăm pơwih pơwăn wă chŭt tŭk dơnuh sơđơ̆ng. Tơrô̆ păng tơgŭm 508 ŭnh hnam chŭt tŭk dơnuh kiơ̆ lơ tơdrong. Truh dang ei jơ̆p lăm char đei 160000 ŭnh hnam 'blep kơjơt đăm ưh pĕng rơgoh. Đơ̆ng noh tơgŏp pơm kiơ̆ jơnai nghị quyết Đại hội đại biểu măi oh kơjong char Gia Lai 'măng jăl 14, 'măng jăl 2021-2026, păng chỉ thị số 18 đơ̆ng Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai, gah akŏm pơgơ̆r đơ̆ng cấp ủy rim cấp lăm 'măng tơrô̆ pơm jang tơplih đon tơchĕng tơdrong pơm jang lăm bơngai kon kông wă 'net 'net chŭt tŭk dơnuh sơđơ̆ng. Vợ chồng đi làm là một ngày được 300. 300 ví dụ như Klo kăn nhi pơm jang minh năr đei 30000, pơwih pơwăn 10000, oei pă 20000, lei ta lăm nhŭng teh. Rim sơnăm 'măn kơdĕng đei 15 triệu. Kơsô̆ jên ei rơ̆t nhŭng, phŏng, tơmam drăm, hla bơar hŏk pơhrăm, bĕn ao ăn kon hơiŏh. 15 triệu. Khui ra thì một phụ nữ dân tộc thiểu số tiết kiệm 5 tới 10 triệu đồng. Cái câu lạc bộ này thì cũng đã hỗ trợ cho Câu lạc bộ măi oh 'măn kơdĕng đơ̆ng 5 truh 10 triệu hlak jên. Câu lạc bộ 'nâu 'măn kơdĕng lăm pơwih pơwăn rim năr, wă răt bảo hiểm pơgang, tơmam dram lăm ŭnh hnam. Truh dang ei jơ̆p lăm char đei loi 430 câu lạc bộ, păng loi 15.000 'nâu. Mă kơ loi rim cấp khul măi oh lăm char Gia Lai hlôi adrin tơplih 'nao lăm tơdrong pơm jang roi tơ'bôh, tơrô̆, mă kơ loi gơh yua iŏk rim tơdrong măi oh pơm tơ'ngla ŭnh hnam, wă roi tơ'bôh ăn kơ rim hội viên măi oh kơjong lăm ŭnh hnam. Đơ̆ng noh, tơlĕch pơm kiơ̆ 'măng tơrô̆ păng krao hơwơ̆n hội viên lăm ŭnh hnam, kơtum kơtŏng 'nhŏng oh lăm pơlei, tơplih đon tơchĕng tơdrong pơm jang, truh dang ei hlôi tơplih rơđah lăm 'măng tơrô̆ 'nâu. Chủ trong gia đình để mà tổ chức. Tiết kiệm đó cũng là cái mục đích là để cho họ phát huy. 'Măn kơdĕng wă mai oh gơh adŏk băt hlôh đơ̆ng dih 'ngla, mă kơ hloi bơngai kơdiŏng Jrai pơm tơ'ngla hnam. Kon pơlei wei wer kinh tế ŭnh hnam, 'net 'net pơm tơplih đon tơchĕng tơdrong pơm jang, wă 'bơ̆t ưh kơ pŭn 'bơm jĭ jăn lei iŏk jên 'noh, 'nâu tơdrong pơm jang keh gĭt kăl. Wă tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng kon pơlei adrung kon kông ling lang wei wer păng atŏk kơjung lơ̆m jơhnơr arih hrei âu. Rim kơ̆p khul mai oh lơ̆m char hlôi tơrô̆ mai oh hơdoi lơ̆m câu lạc bộ tanh brai wai khăn, joh soang, ching chêng. Kiơ̆ 'noh lơ hrĕng câu lạc bộ tanh brai wai khăn, ching chêng, joh soang, tơ'bôk đei 'bô 'bơ̆t rim pơlei lơ̆m char ưh kơ sĭ wei wer văn hóa ching chêng Tây Nguyên, mă oei atŏk tơmang ngôi lăng lơ̆m pơlei kăng 'nar kăng sơđơ̆ng. Đơ̆ng noh tơgŭm ăn kon pơlei hội viên mai oh kơdiŏng atŏk thu iŏk ăn ŭnh hnam, atŏk kinh tế xã hội lơ̆m tơring kăng 'nar kăng tŏk. 'Bơ̆t rơwơn lei mai oh akŏm pơtơ̆p tôn ching chêng, wă wei wer rim văn hóa đơ̆ng bơngai Bahnar. Anô̆ gô tơ'bôh ăn kơ kon hơyoh, wă lơ̆m pơlei tơmang ngôi lăng tơ̆ tơring. Lơ̆m atŏk văn hóa nghệ thuật char Gia Lai 'măng chăl 2021, 2030, nhôn đei rim tơdrong athei tơlĕch păng 'mơ̆i wă pơjing rim tơnŏ ani ngôi pơjơt ăn kon pơlei, pơjing rim câu lạc bộ văn hóa, lơ̆m noh câu lạc bộ ching chêng kơdiŏng, câu lạc bộ ching chêng hơyoh, minh sô̆ câu lạc bộ văn hóa joh soang nai. Tơdrong pơjing rim tơnŏ ani gô pơm 'long tơjră, wă tơmoi 'bơ̆t truh tơmang lăng lei đei lăng rim tơdrong gĭt kăl, rim văn hóa ching chêng lơ̆m char păng tơring. Jơ̆p lơ̆m char Gia Lai dang ei đei loi 311.300 hội viên mai oh, lơ̆m noh đei loi 45 klah hrĕng hội viên bơngai kon kông. Tơdrong tơlĕch hrŏm hrŏm pơm kiơ̆ rim tơdrong, mă kơ loi đei pơm kiơ̆ tơdrong bơngai kơdiŏng pơm tơ'ngla hnam lơ̆m tơring kon kông, wă roi tơ'bôh tơrô̆ hội viên mai oh kon kông char Gia Lai adrin rim sơnăm, minh khul tơgŭm 'biơ̆ hloh 'bar ŭnh hnam mai oh dơnuh jê̆ dơnuh, chŭt tŭk dơnuh kiơ̆ lơ tơdrong. Tơgŭm đăm ŭnh hnam hội viên kon kông tơplih đon tơchĕng pơm jang, pơm kiơ̆ 'măn kơdĕng lơ̆m pơwih pơwăn, wă chŭt tŭk dơnuh sơđơ̆ng. Đơ̆ng noh tơgŏp tơjur ŭnh hnam dơnuh, mă kơ loi ŭnh hnam dơnuh bơngai kon kông lơ̆m char, tơjur kiơ̆ rim sơnăm. Hơdai noh atŏk 'lơ̆ng liĕm juăt jue văn hóa đơ̆ng kon pơlei adrung kon kông, wang hơdai pơjing pơlei pla Gia Lai kăng 'nar kăng sơđơ̆ng păng pơdrŏng văn hóa.